أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر لنا ولا تعسر علينا. رب أتمم لنا بالخير. ونعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآيات من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Dan mangajarkan Kami akan iyo Isa dengan nun dan ya. Jadi, buliah nu'allimuhu, buliah yu'allimuhu. Kalau yu'allimuhu, dan mangajarkan iyo Allah akan iyo Isa. Dan mangajarkan Kami akan iyo Isa akan kitab, artinyo manulis. Di kitab di siko artinyo adalah mangajarkan kitab, artinyo mangajarkan al-khat, yaitu manulis. Dan hikmah, dan Taurat, dan Injil, dan manjadikan Kami akan iyo Isa tu akan seorang rasul kapado Bani Israil pado waktu kanak-kanak. Jadi, Nabi Isa sewaktu nyo masih kanak-kanak, nyo lah diutus manjadi rasul kapado Bani Israil. Atau pado kemudian baligh, atau nyo diutus itu setelah Nabi Isa, setelahnyo mencapai umur baligh. Mangko maniupkan Jibril pado leher bajunyo, pado kuduak, ya, pado leher bajunyo Maryam. Mangko maniup Jibril pado leher bajunyo Maryam, ditiup kuduaknyo, mangko hamil iyo Maryam. Dan adolah daripado pekerjaannyo Maryam, a nan ado ma yang disabuik urang iyo ma pado surah Maryam. Mangko lamma tatkalo mangutus akan iyo Isa, sian mangutus Allah kapado Bani Israil, nah, baalah tatkalo itu barkato iyo Isa bagi mereka itu, "Inni rasulullahi ilaikum." Bahwa sungguahnyo aku baalah sungguahnyo utusan Allah kapado kamu. Bahwa sungguahnyo aku, artinyo dengan bahwa sungguahnyo aku baalah sungguahnyo sungguah datang aku akan kamu dengan ayat. Apo itu ayat? Bukti. Bukti atau tando. Artinyo tando ateh kebenaran aku daripado Tuhan kamu. Jadi Nabi Isa sebagai bukti, membuktikan kebenarannyo bahwa nyo seorang rasul Allah, Nabi Isa diberi ayat atau tando, yaitu beberapa mukjizat. Hiyonyo nan ayat baalah hiyonyo bahwa sungguahnyo aku, dan pado satu kiraat dengan kisrah istinaf. Jadi, buliah anni, buliah inni. Jadi, kalau nyo inni, itu istinaf artinya permulaan, ya, istinaf. Bahwa sungguahnyo aku, baalah sungguahnyo menjadikan aku, artinyo marupokan aku bagi kamu daripado, marupokan aku bagi kamu daripado tanah akan seperti bantuak buruang. Artinyo, semisal ruponyo buruang, mangko bar mukaf baalah isim maf'ul. Itu yang pertama, Nabi Isa membentuk buruang dari tanah, kemudian lalu mako maniup aku padonyo buruang, adbara damir baalaman bagi kaf. Mako maniup aku padonyo nan sarupo itu, akan sarupo bantuak buruang. Mako maniup aku padonyo nan sarupo itu, baramlo damir, baala baramlo kembali bagi kaf. Mangko ado iyo nan sarupo itu baadonyo buruang. Jadi dibentuk seperti bantuak buruang, kemudian ditiup, lalu betul-betul hidup seperti buruang yang asli. Artinyo semisal ruponyo buruang, kama kato yo kato ya. Dan pado satu kiraat, tairan. Jadi kalau tairan artinyo terbang. Mako ado iyo nan sarupo tu baadonyo terbang. Kalau tairan itu buruang. Dengan izin Allah, artinya dengan iradatnyo Allah, maka menjadikan yo Isa bagi mereka itu akan dijadikan akan kalalawa. Baa mangko kalalawa dijadikan? Karano bahwasonyo kalalawa tu baalah sungguahnyo yang lebih sampurno buruang nisbah kejadian, atau sasampurno buruang nisbah kejadian. Dan ado iyo kalalawa baadonyo terbang iyo kalalawa, dan barang mereka itu baalah barang lo maniliak mereka itu akan iyo kalalawa. Mangko apabilo lah gaib iyo kalalawa daripado mato mereka itu, baalah apabilo gugur iyo kalalawa tadi hal keadaan mati. Jadi hanya sekedar untuk menunjukkan mukjizat Nabi Isa alaihissalam. Dari tanah dibuek buruang, seperti bentuk buruang, kemudian ditiup, hidup, terbang, kemudian setelah jauh nanti buruang tadi gugur, mati. Dan menyembuhkan aku, arti menyembuhkan aku akan orang buto, artinya allazi yang dilahirkan orang, yu allazi hal keadaan buto. Dan dek biras. Dek biras, penyakit kulik ndak, dan menentukan orang, dan ditentukan orang kaduonyo dengan sebutan, karano bahwasonyo kaduonyo baalah sungguahnyo duo penyakit yang melemahkan. Jadi, artinya termasuk penyakit sakit yang parah itu. Sakit yang pertama adalah buto, yang kedua dek biras. Jadi, sebenarnya Nabi Isa itu bukan hanya bisa menyembuhkan duo penyakit iko, tapi yang disebutkan hanya duo iko, sebab iko adalah boleh dianggap sebagai penyakit yang barek. Jadi, sedangkan penyakit yang barek bisa disembuhkan oleh Nabi Isa, apalagi yang ringan. Nah, ini namanya tu apa, menyebutkan daripada kias aula. Dan adolah babangkiknyo Isa, artinyo zaman Isa ko diutus menjadi rasul, baadonyo pado zaman tib, pado zaman kedokteran, pado zaman kemajuan dalam dunia pengobatan atau perubatan, pengobatan. Maka menyembuhkan yo Isa pado satu hari akan 50 zat ribu dengan doa, dengan syarat iman. Jadi, sehari nan bisa disembuhkan oleh Nabi Isa sebanyak 50.000 urang. Cukup banyak, ndak? Hanyo dengan caro berdoa. Dan syaratnyo hanyolah beriman. Bila mau beriman, insya Allah akan diubek oleh Nabi Isa alaihissalam. Dan menghidupkan aku akan orang mati dengan izin Allah. Ke mukjizat yang lain dari Nabi Isa, bisa menghidupkan kembali orang yang sudah mati dengan izin Allah. Ulang-ulang yo Allah akan yo ayat karano nafi waham uluhiyah. Jadi disambuang ndak? Di balakang lah sabuik tadi ndak? Fayakunu tairan biiznillah. Wa uhyil mauta biiznillah. Baa mangko diulang-ulang biiznillah, dengan izin Allah, dan dengan kehendak Allah, karano menafikan waham ketuhanan padonyo Isa. Jadi, jan sampai orang manyangko Nabi Isa tu Tuhan. Nyo bisa mahiduikkan urang mati, nyo bisa manyambuahkan panyakik. Nah, jadi sabananyo Nabi Isa tu hanyolah sabagai sebab yang adi, sebab pado zahir. Yang menghidupkan sabananyo adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangko menghidupkan iyo Nabi Isa akan Azir. Sia tu Azir? Sadiqan lahu, yaitu sahabat bagi Nabi Isa. Dan anak ajuz, dan anak perempuan asir. Mangko hidup mereka itu dan anak beranak mereka itu. Dan Sam bin Nuh, nah, Sam bin Nuh, anak Nabi Nuh, ya, hiduik dek Nabi Isa, lah bara lamo mati tu ndak? Ribuan tahun. Nah, Nabi Nuh dihiduikkan Nabi Isa dan matilah iyo Sam pado sekarang, maksudnyo pado ketika itu. Jadi, dihidupkan sabanta, kemudian nyo bisa mangecek-ngecek samo Nabi Isa, kemudian mati baliak. Dan mengkabarkan aku akan kamu dengan ma yang makan kamu dan ma yang manaruahkan kamu, artinyo manyimpan kamu, menyembunyikan kamu. Jadi, apo makanan di rumah yang kamu makan, apo makanan yang kamu simpan, itu Nabi Isa mengetahui. Pado rumah kamu daripado ma yang tidak mamandang aku akan iyo ma. Mangko ado iyo Nabi Isa, baa adonyo mangkhabarkan iyo Nabi Isa akan sakhas dengan ma yang telah mamakan iyo sakhas dan dengan ma yang ka mamakan iyo sakhas pado kemudian. Nah, namo itu kasaf, itu ndak? Kasaf. Jadi, apo yang dimakan itu, yang lah dimakan seseorang, Nabi Isa tahu. Yang ka dimakannyo sudah ko, nyo tahu lo. Maksudnyo pado demikian artinyo nan disabuikkan, sungguahnyo, sungguah ayat. Di mangko baa mangko sungguahnyo, sabab ayatan iko adolah isim dek inna. Khabar inna adolah fi zalika. Jadi, iko adolah fi zalika adolah khabar muqaddam. Sedangkan ayat, nah, itu adalah isim yang muakhar, isim inna yang muakhar. Maksudnyo pado demikian, sungguahnyo sungguah ayat bagi kamu, jikok ado kamu, baa adonyo mukmin kamu. Datang dan datang aku akan kamu hal keadaan membenarkan bagi ma yang antaro hadapan aku, artinyo sebelum aku daripado Taurat. Dan karano bahwa menghalalkan aku bagi kamu akan satengah allazi yang diharamkan orang, yo allazi ateh kamu padonyo Taurat. Jadi Nabi Isa mencaritokan bahwa iko menunjukkan apo, kesatuan risalah kenabian. Jadi artinya tidak ada pertentangan di antara para nabi dan rasul itu, dah sejak dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Cuma yang beda itu adalah hanya sebahagian dari hukum-hukum syariat. Nah, ko contohnyo, ado dalam Taurat itu yang diharamkan, kemudian dalam syariat Nabi Isa dihalalkan. Mangko menghalalkan yo Nabi Isa bagi mereka itu daripado ikan, daripado ikan dan buruang, anan iyo ma yang tidak marangkam baginyo ma. Jadi buruang yang tidak memiliki kuku tajam. Dan dikato orang menghalalkannyo Nabi Isa akan sekalian. Mangko baram lo ba'du, mangko baram lo ba'du, mangko baram lo ba'da dengan makna kul. Jadi setengah itu maksudnya adalah seluruh. Seluruh yang diharamkan dalam Taurat dihalalkan oleh Nabi Isa. Itu menurut satu pandapek. Dan datang aku akan kamu dengan ayat daripado Tuhan kamu, mengulang-ulang yo Allah akan ayat itu karano takkid dan karano bahwa disambuangkan orang atehnyo ayat. Mangko takuiklah kamu akan Allah dan ikuiklah dek kamu akan aku, pado ma yang manyuruah aku akan kamu dengan iyo ma daripado tauhid, daripado mentauhidkan Allah dan mentaatinyo Allah. Bahwa sungguahnyo Allah baalah sungguahnyo Tuhan aku dan Tuhan kamu, mangko sambah dek kamu akan yo Allah. Baram lo ini, allazi nan ini yang manyuruah aku akan kamu dengan yo ini, baalah baram lo jalan, artinyo jalan yang betul. Jadi, ikolah yang jalan yang betul, bahwa Nabi Isa itu adalah hamba Allah, makhluk Allah, utusan Allah, rasul Allah, bukan Tuhan. Nah, di sikolah kesalahan dari kalangan penganut agamo Kristen yang mengangkek Nabi Isa sebagai Tuhan. Nabi Isa menyeru, "Fa'buduhu, sembahlah Allah, taatilah Allah, tauhidkan Allah, hanya Allah Tuhan satu-satunya." Mangko mendustakan mereka itu akan yo Isa dan tidak beriman mereka itu dengan yo Isa. Falamma ahassa Isa minhumul kufra, qala man anshari ilallah. Mako lah tatkalo maraso, artinyo mengetahui Isa daripado mereka itu akan kafir, dan menghendaki mereka itu akan mambunuahnyo Isa, baalah tatkalo itu barkatolah iyo Isa, baramulo siapokoh baramulo orang menolongi aku, artinyo menolongi aku, hal keadaan pergi kapado Allah. Artinyo, karano bagi manolong, karano buah manolong aku akan agamonyo Allah. Barkato al-Hawariyun, baa kato al-Hawariyun, baramulo kami, baa baramulo orang menolong Allah, nahnu ansarullah, baramulo kami, baa baramulo orang menolong Allah, penolong Allah. Artinyo penolong agamonyo Allah. Dan barang mereka itu baalah barang orang pilihan Isa, an iyo awal siman yang beriman iyo siman dengan iyo Isa. Dan ado mereka itu baadonyo 12 laki-laki daripado Al-Hur. Daripado 12 laki-laki, ado mereka itu 12 laki-laki. Baa nan Al-Hawariyun itu, iyo nyo Al-Hawariyun, baa inyo diambiakkan daripado Al-Hur. Dan Al-Hur itu baalah inyo putiah yang bersih. Putih yang sangat bersih. Dan dikato orang ado mereka itu baadonyo mamutiahkan mereka itu akan, artinyo mamutiahkan mereka itu akan kain. Artinyo, mamutiahkan mereka itu akan kain. A kato orang Al-Hawariyun, selanjutnyo kami beriman, artinyo iman kami, artinyo membenarkan kami dengan Allah. Dan saksikanlah dek engkau, wahai Isa, dengan bahwasonyo kami baalah sungguahnyo muslim kami, kami tunduk dan patuh. Wahai Tuhan kami, beriman kami dengan ma yang menurunkan Engkau daripado Injil, dan mangikuik kami akan Rasul, artinyo Isa, mangko tuliskan dek Engkau, atau surekkan Engkau akan kami sarato orang yang syahadah mereka itu bagi Engkau dengan wahdaniyah, dengan keesaan. Dan bagi Rasul Engkau dengan membenarkan. Berkato Allah Ta'ala, dan mandayo mereka itu, artinyo orang kafir Bani Israel, dengan Isa, sakatiko mewakilkan mereka itu dengan yo Isa akan siman, yang ka mambunuah yo siman akan yo Isa, hal keadaan karano tipu dayo. Dan mandayo Allah dengan mereka itu dengan bahwa manjatuahkan yo Allah akan sarupo Isa, ateh siman yang manyangajo siman akan mambunuahnyo Isa. Mako bunuah mereka itu akan yo nan sarupo, dan maangkek yo Allah akan Isa kapado langik. Dan diangkek urang, dan maangkek Allah akan Isa kapado langik. Dan baramulo Allah baalah baramulo sabaiak-baiak orang mandayo mereka itu, artinyo saalim-alim mereka itu dengan yo mandayo. Nah, lah sampai di stasiun. Silakan si Anan ka maulang.